Baengh orn njiec aanx. Good afternoon. Meih mbuo mbenc ziangx ceng Tin-Hungh nor fai? Mbuo mbenc ziangx bieqc siang-biauv fai? Ok. Maaih deix mv nangc hiuv gauh duqv mv duqv niaa, naaic haiz sekv-sekv wuov. Longc hnyouv zipv mbuo yietc zuangx gorx-youz bieqc daaih ceng Tin-Hungh. Yie haiz excite nyei, yie a'hneiv nyei, yie bueix mv nangc njormh, yie hnangv hmuangx mbuox mbuo nor. A'hneiv nyei mv baac gamh nziex dien nyei, mbuo bieqc siang-biauv mbuo maaih camv nyungc nyei orqc. Wuov mangc nyei jorngx naaiv. Ok. Dauh gux, se gorngv gux meih buatc, meih mangc jienv naaiv, yie mbuo buix jienv meih mba'jorngx lorqc. Wuov, Janx-Taiv deic-bung dauh gux heuc hnyungv mv bei la'kuqv nyei. Cengx Fin, laengz zingh, gux Cengx, Cengx Fin dorc. Good afternoon, welcome to First Iu-Mien Church of Sacramento. Mbuo yiem online wuov deix yaac longc hnyouv zipv mbuo yietc zungv juangc jienv ceng Tin-Hungh. Any first time visitor today? Haaix dauh caux yie mbuo zoux leiz-baaix da'yietv nzunc maaih nyei fai? Lamh Go Kaeqv maaih nyei fai? Lamh Fatv Kaeqv maaih nyei fai? Juangc Laangz Kaeqv? Mv maaih. Mv benx hnyouv, mbuo yietc zungv zipv mbuo ganh bieqc daaih ceng Tin-Hungh. Mbuo baaux nzung nyei fai? Hnamv nyei doic mbuo aengx duqv buangh. Longx nyei saah? Longx nyei oc. Baengh orn fai? O, a'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. A'hneiv haic mbuo aengx duqv buangh. Ok, longx haic. Nduov, mbuo dangh mbuo nziex dangh zaih beiv wuov ndorm maaih deix guaa ndau gaengh ndaangc wuov, maaih mienh muoz-doic dorh daaih hietv jienv naaic, tov mbuo tengx longc tengx nyanc, yietc mbuoqc yietc ndorn fai yietc naaiv ndorn beiv mv hiuv, mbuo ganh mangc gaax. Bun i ndorn duqv lorqc, biaa ndorn yaac duqv nyei. Nduov, naaic bieqc, o, dorh naaiv oc. Ok. Laengz zingh dorh naaiv last time wuov meih bun wuov. Ok. Ok, ok, laengz zingh. Mbuo dangh meih dorh naaiv, 2 weeks ago wuov maaic duqv deix wuov duqv 20 mbu'ziex ndorn beiv maaih buo ndorn yie naaiv, deix yie daaih bun mbuo. Nduov, deix buo ndorn naaic nduov, wuov hnoi nqa'haav laai wuov Ricky donate daaih liuz yie daaih mv gaengh bun nyei aqv. Yie naaiv lorqc, yie daaih jienv nyei mbu'jorngx maah. Nduov, laengz zingh oc. Naaiv mbuo tengx nyanc liuz naaiv, nyanc duqv ziex bieqc mbuo nyei, nduov, building fund. Ok. Hnangv naaic naaiv mbuo yietc zungv juangc daux gaux liuz mbuo juangc jienv hnyouv ceng Tin-Hungh orqc. Liuz naaiv aav dangh nqa'haav laai wuov oc, mbuo dorh zuqc wuov building fund wuov dangh mbuo bun mingh nqa'haav zoux baac baac mingh nqa'haav nqaang wuov maaih mienh maaih ເຈົ້າໜ້າທີ່ tengx faaux mbuox la'haaix nyei wuov. ເຈົ້າໜ້າທີ່ fai ເຈົ້າໜ້າທີ່ aqv. Yie mv hiuv duqv haaix norm loh. Ok, mbuo jangx bieqc deix naaiv mbuo lorz dorngx zueiz jienv mbuo domh nzoih daux gaux liuz mbuo ceng Tin-Hungh orqc, mbuo dorh nzung nyei mbenc jienv. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh meih, laengz zingh yie mbuo Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo a'hneiv, yie mbuo yaac haiz hnyouv longx, yie mbuo yaac aengx oix mbenc jienv duqv dorngx ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo dorh siec Tin-Hungh. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun yie mbuo mienh muoz-doic, bun jiu-baang doic, bun naaiv norm jiu-baang, bun yie mbuo haih duqv norm dorngx daaih buoqc zaangc Ziouv. Ziouv aac, yie mbuo ih zanc qiemx zuqc Ziouv nyei za'eix, cong-mengh, qaqv bun taux yie mbuo haih zoux sou nyei jauv haih zoux duqv mingh, bun mbaengx yaac haih gaav nyaanh bun yie mbuo, caux jiu-baang doic haih gaav nyaanh bun yie mbuo, dih norm jiu-baang haih gaav nyaanh bun yie mbuo. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv. Tov Ziouv bun yie mbuo zoux duqv horpc, bun naaiv norm biauv za'gengh bun yie mbuo mienh muoz-doic yietc zungv ih zanc nqa'haav hingv juangc jienv buoqc zaangc Tin-Hungh. Ziouv aac, ih zanc yie mbuo gapv hnyouv, gapv sin, gapv qaqv, gapv lingh wuonh oix ceng Tin-Hungh. Ziouv aac, tov caux yie mbuo dongh yiem ih zanc. Yie mbuo dengv Yesu mbuo daux gaux. Aamen. Lamh deix gox mi'aqv oc. Mbuo nyei hnangv. Mbuo nyei. Baengh orn, baengh orn njaanx aengx duqv buangh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. A'hneiv haic. Mbuo aengx guinh jienv daaih haiz maiv lauh yietc deix taux mienh gox mienh mi'aqv. Mbuo yietc zungv souv jienv oc, souv jiez sin caux jienv souv jienv baaux nzung ceng Tin-Hungh oc. Tengx baaux hlo nyei, mienh gox mienh baaux haaix dorngx hnangv oc. Ih hnoi dongh zien baengh orn hnoi, ganh buangh jienv yietc zungv kuonx hnyouv nyei sic, dongh hnyouv liepc fiem, fongc horc hnyouv mbuo nzengc Ziouv, longc cing-nzengc hnyouv maiv maaih uix, puix duqv Yesu nyei njang-laangc. Yie oix baaux naaiv baengh orn nzung, gengh kungx hmuangv jiex mangc lungh zaangc nyei jiex, yiem hnyouv baaux cuotv buoz goux jiex dongh dangv baaux, zorqv jienv baaux benx diuh singx nzung. Ih hnoi yie za'gengh dorh ziex, yie oix dorh ziex Ziouv nyei en, weic zuqc Ziouv Giduc korv-lienh hnamv yie, laengz siec ninh maengc weic njoux yie yiem lov cuotv, leih duqv zoih yiem wuov dauh mienh, nzuonx taux Ziouv Yehowa wuov. O yie Ziouv Yehowa, dongh yiem lungh gu'nguaaic tin-dorngh wuov, tov paaiv Ziouv nyei Singx Lingh daaih caux yie yiem, zaqc yiem yie nyei hnyouv gu'nyuoz, zanc-zanc yiem yaac orn yie hnyouv. Mbuo zuangx mienh m'sieqv m'jangc bieqc daaih, hopv biuv-maengx nyei wuom maiv zeiz haaix nyungc. Maaih haaix dauh haiz ganh jangx gaax, bun wuov dauh daaih hopv lingh wuonh nyei nyungc maengc wuom. Kungx Ziouv Yesu ganh ceix bun hnangv. Heuc taux naaiv mienh, ga'naaiv nyei Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Lungh ndorm ziouc baaux nzung ceng Ziouv, ninh ziouc a'hneiv muangx haic. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Buoqc dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, mbuo hnamv haic nyei Tin-Hungh. Muonz guangc mbuo nyei hungh muoz, mingh taux ninh nyei zaux ga'hlen. Yietc zungv tin-cai guei ndie, baaix Tin-Hungh yaac ceng ninh. Loz-hnoi taux ih zanc, yietc liuz maiv gorx-youz. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maiv gunv hmuangx daaih torngv ninh. Zuiz-mienh mangc yaac mangc maiv buatc Tin-Hungh nyei domh njang-laangc. Kungx ninh ganh hnangv cing-nzengc, maiv maaih haaix dauh hnangv ninh. Domh qaqv caux oix fim, zungv dunh yunh nzoih nzengc. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, lomh nzoih daaih ceng Tin-Hungh. Liemh lamh lungh ndau beiv caux koiv, nyungc-nyungc ga'naaiv ceng ninh. Ceng ninh, ceng ninh, ceng ninh, maaih en ceix caux domh qaqv. Buoqc dauh se Tin-Hungh, Diex, Dorn caux Singx Lingh. Ih zanc ndortv faix bung, lungh ziouc bun baamh mienh hitv kuonx. Mienh oix hitv dangh baaih Tin-Hungh, lungh yaac oix bieqc ninh nyei dangh, ziouc jienv gu'nguaaic. Cing-nzengc, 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 maiv muoz nyei Ziouv. Meih buangh nzengc lungh caux baamh gen, lungh caux baamh gen oix ceng meih, tov jiex nyei Ziouv. Yiem baamh gen haaix dauh muangx nzengc, maaih hnamv mienh yaac njiec yietc zungv. Lungh kangx jienv meih nyei nza'hmien, yie mbuo nyei hnyouv oix faaux lungh mingh taux meih mbuo. Cing-nzengc, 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 maiv muoz nyei Ziouv. Meih buangh nzengc lungh caux baamh gen, lungh caux baamh gen oix ceng meih, tov jiex nyei Ziouv. Yie mbuo taux ziangh hoc maiv buatc, haaix zungv caux jienv souv oc. Nduov, dongh mbuo fongc horc nyei wuov deix wuov. Ok, hnangv nor mbuo gapv hnyouv daux gaux, daux gaux fongc horc oc. Ziouv Tin-Hungh aac, weic Ziouv Tin-Hungh meih nyei en goux jienv yie mbuo yietc zungv muoz-doic ih hnoi duqv nzuonx daaih yiem naaiv weic ceng taaih Ziouv, fu-sux Ziouv. Ziouv aac, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo duqv longc nyei zinh nyaanh norm ziangh hoc yie mbuo lengc jeiv nyei oix dorh deix fungx nzuonx daaih longc zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh zipv jienv naaiv deix zinh nyaanh weic zoux Ziouv nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo dongh maaih bun nyei, tov Ziouv zipv jienv. Dongh yie mbuo mv maaih bun nyei, tov Ziouv zoix ceix en bun yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh weic naaiv deix zinh nyaanh haih longc daaih zoux Ziouv nyei gong, bun dongh wuov maiv gaengh duqv sienx Ziouv nyei deix mienh yaac haih duqv haiz Ziouv nyei mbuox, bun dongh yie mbuo sienx daaih nyei yaac bun yie mbuo haih sienx wuonv yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien wuov nyungc. Ziouv aac, laengz zingh oc. Ih zanc yie mbuo hnangv naaiv daux gaux fongc horc dengv Ziouv nyei mbuox. Aamen. Yie tov fongc horc yie hnyouv caux yie nyei sin bun Ziouv Yesu, ninh daaih tengx yie nduqc zuiz. Ninh korv-lienh yie, ninh bun yie youc baengh orn. Dorh yie nyei maengc, ninh yaac dorh njaaux yie mingh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Yie koi nqoi hnyouv gaengh kaux Tin-Hungh nyei en, fungx ganh nyei maengc, tov ceix baengh orn bun mbuo. Maiv gunv yiem haaix, Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun zuangx lungh ndiev mienh za'gengh ceng Ziouv nyei mengh. Yie tov fongc horc nyungc-nyungc longx nyei bun Ziouv Yesu, bun ziangh hoc ninh cong-mengh caux yie nyei maengc. Yie tov fongc horc sin hnyouv lingh wuonh bun nduqc dauh Ziouv a'hneiv fongc horc muangx Ziouv nyei waac. Sieqv dorn gauh la'nyauv deix mv baac gorngv zungv souv nor. Ziouv Yesu, yie naaiv baamh gen weic mbuo zuangx mienh zuiz-nipc, zuqc yie daaih tengx mbuo. Weic laaix zinh ndaangc Aa^ndam caux jienv Haawaa i dauh, dorngc Tin-Hungh daaih benx zuiz-gorn. Yesu jiex daaih, tengx baamh gen zuiz-mienh. Njoux Ziouv zuqc daic baamh gen, weic mbuo yietc zuangx zuiz-mienh. Ziouv zuqc dingc daic yiem ziepc nzaangc jaax. Ziouv Yesu daic liuz zungv corc paaiv hnaangx, weic njaaux mbuo nzuonx daaih sienx Yesu. Gorngv yie mbuo daic, se kungx daic norm sin sei, lingh wuonh duqv faaux tin-dorngh, caux Tin-Hungh yietc liuz juangc yiem. Njoux Ziouv Yesu gengh maiv guangc mbuo, weic mbuo sienx dingc Yesu, ninh za'gengh tengx duqv mbuo. Mbuo corc maaih sic geu bun, Njoux Ziouv ninh tengx mbenc sung, liuz mbuo ziouc duqv yietc seix kuh yiem. Zuqc daux gaux caux Ziouv gorngv waac, dongh laengz jiex nyei waac bun mbuo zuangx mienh. Oix zuqc zoux ganh nyei Ziouv Tin-Hungh. Oix zuqc zoux ganh nyei Ziouv Tin-Hungh, buoqc zaangc ceng Ziouv Yesu nyei mengh. Buoqc zaangc ceng Ziouv Yesu nyei mengh. Taux leiz-baaix ndorm zuangx Giduc mienh, dongh hnyouv mingh singx dinc paaiv Ziouv Tin-Hungh. Baac zungv fongc horc taaih Ziouv Tin-Hungh. Baac zungv fongc horc taaih Ziouv Tin-Hungh. Buoqc zaangc ceng Ziouv Yesu nyei mengh. Buoqc zaangc ceng Ziouv Yesu nyei mengh. Baamh gen nyei maengc yiem dangh baav hnaangx, zanc-zanc naaic bungx mienh goiv yienx jienv mingh. Gan jienv ceng Ziouv hlo haic nyei en. Gan jienv ceng Ziouv hlo haic nyei en. Gunv goiv hnyouv nzuonx zipv Ziouv Yesu. Gunv goiv hnyouv nzuonx zipv Ziouv Yesu. Yie mbuo zuangx mienh muoz dongh sienx Yesu, oix zuqc zuqc Tin-Hungh nyei lui-houx, bun zien leiz sai jienv mbuo jaaix, longc sienx fim zoux mbuo dorngx baaix. Mingh wuov ndaangc maiv dungx nzauh hmuangx, ziepc nzaangc jaax zoux mbuo nyei njang. Mingh wuov ndaangc maiv dungx daaux nqaang, mingh wuov ndaangc horpc hingh mingh wangc. Yie mbuo zuangx mienh muoz fim zouv mbuoqc nyei ndie jaax, longc kuv fienx zouv hei dapv jienv. Mingh wuov ndaangc maiv dungx nzauh hmuangx, ziepc nzaangc jaax zouv mbuo nyei njang. Mingh wuov ndaangc maiv dungx daauh nqaang, mingh wuov ndaangc horc hingh minc wangc. Yiem wuov zuangx mienv wuov, dongh sienx Yesu, sou wuonx yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, bun Njoux En zouv mbuoqc nyei muoz, longc Singx Lingh dorh jauv mbuoqc mingh. Mingh wuov ndaangc maiv dungx nzauh hmuangx, ziepc nzaangc jaax zouv mbuo nyei njang. Mingh wuov ndaangc maiv dungx daauh nqaang, mingh wuov ndaangc mborqv hingh minc wangc. Mbuo sou jienv ceng liuz Tin-Hungh norm ziangh hoc, mbuo hingh jienv mbuo ceng Tin-Hungh nyei ziangh hoc, mbuo muangx Tin-Hungh nyei waac oc. Hnangv nor, tov mbuo yietc zungv mienh muoz-doic dongh maaih phone mv gaengh bungx faix deix nor, tov bungx faix mingh oc. Tengx jienv bungx faix mingh, mbuo zipv ndie fin-saeng oc. Baengh orn nyei njaanx, a'hneiv nyei, yiem Ziouv nyei biauv, Ziouv nyei sin dinc, mbuo za'gengh maaih njien-youh orn-lorqc nyei fai? Maaih yietc zungv gorngv Haa^le^lu^yaa ceng Tin-Hungh. Za'gengh a'hneiv nyei, mbuo buoqc zaangc mbuo nyei Ziouv naaiv, mbuo za'gengh buangv nzengc hnyouv, buangv nzengc njien-youh, a'hneiv haic orqc. Laengz zingh Tin-Hungh, laengz zingh mbuo dorh nzung nyei guanh, dorh ziec haic Ziouv orqc, mbuo baaux duqv longx haic. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv bun. Yaac laengz jienv yaac laengz zingh mbuo yietc zungv zoux gong you ndiev nyei, bungx sauh nyei, caux bungx naaiv PowerPoint nyei, laengz zingh oc. Laengz zingh mbuo dauh dauh taux mbuo bungx ziux mv jiex nyei, mbuo laengz zingh. Laengz zingh oc. Mbuo nyei Ziouv za'gengh longx haic weic zuqc mbuo haiz njien-youh nyei, a'hneiv nyei, dongh mbuo hnamv jienv buatc nyei, aav lamh deix duqv buatc aqv. Haiz za'gengh a'hneiv haic oc. Dorh ziec mbuo nyei Ziouv, mbuo Tin-Hungh za'gengh ceix fuqv bun mbuo jiu-baang. Ih hnoi Ging-Sou nyei waac yie gorngv taux oix zuqc henv yaac daamv hlo, be strong and courageous. Mbuo maaih haaix dauh hnangv nor nyei fai? Mbuo haiz henv yaac daamv hlo maaih nyei fai? Maaih gong-sung buoz mangc gaax. Ok, longx aqv. Nyungc mbuo haiz daamv faix gau wuov deix maaih nyei fai? Mv maaih oc. Daamv faix nor mv maaih aqv. Weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo yiem mbuo hnyouv maaih daamv hlo nyei oc. Zeiz hnangv, yiem mbuo hnyouv naaic daamv hlo nyei. Yie ganh loz-zorqv daaih hnamv nzunc baav haiz gamh nziex nor, mba'nziu mbokc-mbokc deix, oix zuqc huo mangc gaax daamv ndaaix hlo wuov. Huo haiz jaax longc naaiv ba'juonh nor. Mbuo taux mbuo jiu-baang mienh muoz-doic mbuo oix zuqc daamv hlo nyei yiem Ziouv nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo daamv faix nor, mbuo zoux hnyouv zoux mv cuotv loh. Oix zuqc daamv hlo nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh, dorh ziec Ziouv oc. Mbuo lomh nzoih kapv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh dorh ziqc Ziouv en bun yie mbuo yiem Ziouv nza'hmien duqv buoqc zaangc Ziouv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv nyei bou taan Ziouv nyei waac, yaac bun yietc zuangx jiu-baang haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac, Ziouv nyei doz. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Ih hnoi mbuo gorngv taux Joshuwaa mv buonv sou fai Joshua da'yietv zaang da'luoqc yiemc, yietc yiemc Ging-Sou mbuo mangc gaax oc. Da'yietv ninh gorngv oix zuqc henv yaac daamv hlo. Joshuwaa da'yietv da'luoqc yiemc, meih oix zuqc henv yaac zungx jienv daamv, weic zuqc meih zungv oix bun naaiv deix baeqc fingx duqv wuov norm deic-bung, benx ninh mbuo nzipc nyei buonc, dongh yie caux ninh mbuo nyei ong-taaix houv jienv oix geu bun ninh mbuo wuov norm deic-bung. Gengh naaiv se benx Joshuwaa ninh aav lamh deix bieqc mingh caangv naaic norm deic-bung nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei waac orn taux, kuinx taux Joshuwaa nyei hnyouv, bun ninh oix zuqc henv yaac daamv hlo, weic zuqc mbuo Ging-Sou gorngv oix zuqc zungx jienv daamv nor. Zungx jienv daamv naaiv, yie haih sinx biei hlo haic. Yie zuqc gorngv daamv hlo nor. Mbuo zuqc daamv hlo maiv zeiz zungx jienv daamv orqc. Zungx jienv daamv nor mbuo mv hiuv duqv haaix zanc buangh haaix diuc. Mv baac mbuo daamv hlo nor mbuo mv gamh nziex aqv. Mbuo mv zuqc gamh nziex sin-biei jiex, sin-biei yiem yiem nyei naaic, mbuo mv gamh nziex taux deix jauv aqv. Mbuo daamv hlo nor deix naaic leih nqoi mbuo. Hnangv nor, weic zuqc Yosawaa se benx ninh gan Mose, Mose jiex seix mingh ziangh hoc, ninh oix zuqc dorh I^saa^laa^en nyei baeqc fingx za'gengh camv nyei. Weic zuqc Ging-Sou gorngv mbuox taux mbuo hiuv duqv Tin-Hungh heuc ninh oix zuqc daamv hlo, oix zuqc dorh naaiv deix baeqc fingx jiex wuov ngaanc wuov norm deic-bung, dongh ninh mbuo horpc zuqc duqv nyei deic-bung, horpc zuqc duqv nyei dorngx, dongh loz-hnoi Tin-Hungh laengz waac bun Apc^laa^ham wuov. Ninh laengz waac bun Apc^laa^ham gorngv, meih nyei zeiv-fun, meih fun-faqv nqa'haav hingv, meih oix duqv norm deic-bung. Dongh norm deic-bung naaiv se yiem Tin Deic Douh Sou 12 zaang da'7 yiemc wuov duqv laengz waac daaih bun taux Apc^laa^ham, weic zuqc ninh gorngv, nqa'haav hingv meih zeiv-fun, meih baeqc fingx, meih duqv norm deic-bung nor. Gorngv liuz, Apc^laa^ham jiex seix mi'aqv. Nqa'haav Apc^laa^ham nyei guaav fun, mbuo gorngv dongh ninh nyei fun, Jaakopv nyei ziangh hoc seix zeiv, ninh maaih 12 dauh fu'jueiv. Nqa'haav ninh dorh jienv cuotv taux I^yipv Deic-Bung mingh yiem 400 lengh hnyangx cingx daaih duqv cuotv I^yipv Deic-Bung. Cuotv daaih ziangh hoc Mose dorh jienv ninh mbuo yiem deic-bung-huaang, ninh mbuo mv muangx waac, horpc zuqc duqv bieqc norm deic-bung aqv, mv baac mv duqv. Dongh baan mienh oix zuqc jiex seix nzengc. Ninh mbuo yiem naaic deic-bung-huaang 40 hnyangx, dongh baan mienh jiex seix nzengc. Liuz taux Joshuwaa nyei lungh ndiev, Joshuwaa oix zuqc dorh naaiv guanh baeqc fingx mienh oix zuqc mingh bieqc dongh duqv nyei deic-bung. Mbuo mangc taux Joshuwaa jiex norm deic-bung naaiv, Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh oix zuqc daamv hlo oc. Ninh oix zuqc jiex taux wuov ngaanc Jor^ndaen wuov norm deic-bung. Norm deic-bung se longx haic. Ging-Sou gorngv maaih haaix nyungc? Maaih mueiz-dorngh, aengx maaih haaix nyungc? Aengx maaih nyorx. Ndau-touv yaac za'gengh longx. Zuangx nyei biouv nyungc-nyungc maaih longx haic yiem naaic. Ninh jiex nyei ziangh hoc ndaangc dongh Mose ziangh jienv ziangh hoc, ninh mbuo mingh zaah deic-bung mienh mingh mangc liuz nzuonx daaih gorngv, norm deic-bung naaic maaih haaix nyungc? Maaih giant nor wuov, maengx mbuo mborqv jienv wuov. Mbuo gorngv domh hieh mienh nor, gengh gamh nziex haic. Ninh gorngv domh fingx mienh, ninh mbuo heuc Nephilim mienh, Aakaa mienh. Naaic za'gengh hlo, za'gengh henv, hlang haic. Ninh mbuo mingh zaah deic-bung mienh nzuonx daaih gorngv, Uv, mingh mborqv mv duqv oc. Gamh nziex haic, norm deic-bung mienh za'gengh hlo yaac hlang. Mangc njiec mbuo buatc lomc wuov haaix nyungc? Maiv zeiz oc. Ging-Sou mv gorngv lomc nziouv. Ging-Sou gorngv lomc jomc-nyeic, grasshopper. Mangc wuov deix za'gengh hlo haic. Hnangv hieh mienh maiv nor, mangc mbuo ganh buatc lomc wuov jomc-nyeic hnangv nor. Ging-Sou nor gorngv mv zeiz gorngv lomc nziouv lorqc. Ok. Nziouv faix haic, mv lamh longc lorqc, faix haic. Da'nyeic ginc oc, Ging-Sou mbuox mbuo ninh heuc maiv dungx gamh nziex nor. Leiz-Latc Sou 31 zaang da'6 yiemc gorngv taux, meih mbuo oix zuqc henv zungx jienv daamv, maiv dungx gamh nziex ninh mbuo ziouc haeqv ganh, weic zuqc Ziouv, meih mbuo nyei Tin-Hungh, caux meih mbuo mingh. Ninh yietc liuz maiv bungx ndortv meih mbuo yaac maiv guangc meih mbuo. Mbuo sienx Yesu mienh mbuo zuqc daam hlo, maiv dungx gamh nziex. Weic zuqc norm ziangh hoc mbuo benx wuov, oix zuqc dongh hnyouv, oix zuqc longc qaqv, oix zuqc longc zeix gapv mbuo nyei hnyouv, gapv mbuo nyei qaqv, gapv mbuo zinh nyaanh, yaac zuqc gapv mbuo cong-mengh. Se gorngv kungx gapv zinh nyaanh hnangv, mv longc cong-mengh yaac maiv haih mingh duqv. Oix zuqc longc yietc zungv nyei qaqv, longc yietc zungv nyei cong-mengh, longc yietc zungv nyei za'eix, aengx longc yietc zungv nyei zinh nyaanh, mbuo cingx daaih mingh duqv. Zeiz haah? Mbuo maiv dungx gamh nziex. Mbuo maiv dungx gamh nziex. Gamh nziex naaic maiv tengx mbuo. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, se gorngv mbuo gamh nziex nor, haeqv zuqc mbuo ganh aqv. Mbuo zoux nyei zoux mv cuotv. Mbuo mv dungx gamh nziex liuz nor mv haeqv zuqc mbuo. Ging-Sou yaac gorngv, meih nyei Tin-Hungh caux jienv meih mingh. Mbuo nyei Tin-Hungh caux jienv mbuo mingh. Mbuo nyei Tin-Hungh caux jienv mbuo dongh yiem. Tin-Hungh caux jienv mbuo borngz. Tin-Hungh caux jienv mbuo dongh mbuo qiemx zuqc nyei naaic, Tin-Hungh tengx jienv ceix fuqv bun mbuo. Mbuo zuqc haih zoux duqv zeiz haah? Aamen oc. Okay, the third one, maiv dungx hnyouv namx. Jangx jienv oc. Maaih ziex dorh mienh gorngv, Uv, naaiv zoux gorngv taux ih hnoi mv duqv leiz-baaix dorngh, haiz hnyouv namx nzengc aqv nor. Maaih mbu'ziex dauh hnyouv namx nzengc, sung buoz mangc gaax. Mv maaih yietc dauh oc. Good, mv maaih yietc dauh. Mv zeiz gorngv namx gau benx wuov dauh ice mingh gitv jienv zoux mv cuotv hnyouv namx, mv zeiz hnangv nor oc. Mbuo mv dungx hnyouv namx. Ging-Sou gorngv, I^saa^yaa Sou 41 zaang 10 yiemc, Maiv dungx gamh nziex. Yie caux meih mbuo yiem. Maiv dungx hnyouv namx. Ziouv Tin-Hungh gorngv mbuox I^saa^yaa, Maiv dungx hnyouv namx, weic zuqc yie zoux meih nyei Tin-Hungh. Yie oix bun meih henv yaac oix tengx meih. Yie oix longc baengh fim nyei mbiaauc jieqv buoz baav jienv meih. Seix gaax mbuo nyei Tin-Hungh ndongc naaiv henv, haaix dauh seix hnyouv namx? Mv maaih oc. O, nyei hnoi maaih douc maiv jorm yaac maiv namx, mv zuqc gengh jorm aqv oc. Hnangv 100 degree nor jorm. Ok, amen, amen. Laengz zingh Tin-Hungh oc. A'hneiv haic hnangv nor nor. Mbuo mangc mv yiemc oc. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, mbuo zuqc mangc dingc haaix dauh? Mangc dingc mbuo Ziouv Yesu, mangc dingc mbuo Tin-Hungh zeiz haah? Mbuo gorngv stay focused nor, mbuo zuqc mangc dingc. Muangx longx oc. Meih maiv haih duqv longx, maiv dungx guinh mingh mbiaauc fai zaaix, eix leiz mangc dingc mbaeqc yangh ziangx jauv baeng zaqc mingh. Zeiz haah? Aamen nyei fai? Se gorngv mbuo dongh hnyouv nor, mbuo yietc zungv baeng jienv douh mingh duqv nyei. Mv gunv jiez zorng ndongc haaix hlang, muangx oc, jiez zorng ndongc haaix hlang, yietc dauh naaic ninh mingh maiv duqv, faaux mv duqv. Mv baac se gorngv mbuo camv dauh maaih deix mingh ndaangc, wuov deix gauh henv, baeng jienv tor jienv mbuo, hitv deix mbuo faaux sov jienv guaax domh mbong aqv. Zeiz haah? Aamen nyei fai? Aamen. Hnangv nor mbuo daaih gorngv, mbuo zuqc stay focused. Mbuo zuqc mangc dingc dongh mbuo nyei mbaeqc wuov ndaangc, mbuo nyei goal wuov ndaangc zuov jienv mbuo, mbuo zuqc mangc dingc se dongh haaix, dongh norm leiz-baaix dorngh zuov jienv wuov ndiev maengx ni. Mbuo zorqv mv baac mv hungh hec zorqv nyei aqv. Maaih giant zuov, domh hieh mienh zuov jiex, mbuo yietc zungv zuqc tengx jienv borngz zeiz haah? Tengx jienv borngz, tengx jienv longc qaqv, tengx jienv zoux taux duqv. Mv dungx hnyouv namx oc, gorngv, Wuov naaic jaaix haic, zoux mv duqv, huotv hnyouv mv dungx zoux, zeiz haah? Naaiv zaanh jiex, zaanh jiex, mbuo agree nyei fai? Aamen oc. Weic haaix diuc zaanx? Se gorngv meih ndaam diuh ndiangx mingh, yie ndaam diuh ndiangx mingh, mbuo zungv ndaam daaih nduix-nduix yie wuov. Se gorngv meih dorh yietc ndorn mingh, yie dorh yietc ndorn mingh, ih hnoi buangv biauv nzengc mi'aqv, haaix nor nzauv? Zeiz haah? Se gorngv mbuo longc norm leiz-baaix dorngh daaih nqemh faix, diex hnoi mbuo maaih zinh maaih nyaanh camv, mbuo zorqv maaic mingh ganh maaiz ganh nor duqv nyei saah? Zeiz nyei fai? Aamen oc. Hnangv mienh wuov maaic biauv, dauh norm maaiz daaih haih jaaix gorx, yiem gorx haih ndutv mienh zungv mv hiuv zanc gorx, maaiz dieh norm gauh jaaix wuov. Zeiz haah? Mbuo sienx Tin-Hungh mienh ndongc haaix camv, mbuo dongh hnyouv dongh eix, naaiv hnangv nor zuqc nzauh? Maiv zuqc nzauh deix, naaiv faix-fiuv sic nyei. Jangx jienv oc, Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mv dungx longc mbuo ganh nyei qaqv, mv dungx longc mbuo ganh banh zeic, mv baac longc Tin-Hungh qaqv, longc Tin-Hungh banh zeic tengx jienv mbuo, mbuo zoux duqv nyei. Aamen nyei fai? Aamen. Next slide oc. Mbuo zuqc mangc deix norm biauv nyei fangx nyei. Nzunc baav mbuo mv hiuv duqv gorngv biauv naaic hnangv nor, norm leiz-baaix dorngh hnangv nor, mbuo mv hiuv. Mbuo zuqc mangc gaax. Naaiv mbuo buatc nyei fai? Norm dongh mbuo zoux leiz-baaix dorngx dongh naaiv. Naaiv hlo gorx saah? Hlo gorx mbuox mbuo zueiz mv buangv lorqc. Mbuo gengh buangv nor naaiv ndau jangv gorx naaiv mbuo mangc gaax nor zuqc nzauh. Gengh buangv naaic mbuo zueiz daaih gengh nyiec duqv nyei saah? Zeiz nyei oc. Gengh corng jienv tent yaac duqv nyei mv zeiz? Gengh dongh norm biauv, maaih norm biauv se gorngv dauh mv nqemh, dinh hnoi mbuo mingh yiem jienv naaiv tengx jienv mangc, tengx jienv fioux aqv. Zeiz haah? Ninh norm biauv maaih norm biauv yiem naaiv, naaiv biei qongx nyei. Naaiv jangv nyei lorqc, bieqc maengx dinh hnoi mbuo maaih zinh maaih nyaanh, muangx loh, mbuo maaih zinh maaih nyaanh, mbuo zorqv koi domh jauv daaih parking naaiv buov nzengc mingh taux ndiev. Mv bung naaiv dinh hnoi mbuo maaiz domh trailer daaih jorqc nzoih nzengc, zoux hnyouv duqv oc. Mv baac mbuo zuqc tengx jienv cuotv nyaanh oc. Ok, zeiz aqv. Zeiz nor gorngv amen oc. Amen, good. Next slide oc, nqa'haav laai waac. Setv mueiz waac, oix zuqc henv yaac daamv hlo. Mbuo oix zuqc, yie nyei nzaangc mv cuotv aqv. Mbuo yietc zungv qiemx zuqc daamv hlo nyei mingh hoz hingv. Mv baac oix zuqc biux mengh zoux daamv hlo yaac qiemx zuqc Tin-Hungh dorh jauv. Zoux daamv hlo nyei mienh yaac haih buangh zuqc sic nyei. Muangx oc. Oix zuqc henv yaac daamv hlo yiem Tin-Hungh. Mienh gox caux jiu-baang mienh oix zuqc dongh hnyouv hungx jienv wuov ndaangc mingh. Zeiz hnangv. Aamen oc. Haaix dauh huotv nqaang? Maaih saah? Mbuo dongh hnyouv nor maiv maaih njaa yienh oc. Ok, laengz zingh mbuo daux gaux oc. Ziouv aac, dor-ziec Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang. Ziouv yaac mv guangc yie mbuo, Ziouv mv la'kuqv yie mbuo mv guanh mienh. Tov Ziouv Tin-Hungh korv-lienh yie mbuo oc. Zaangc Diex, ceix en ceix fuqv bun yie mbuo jiu-baang dongh diuh hnyouv, dongh diuh eix, hnamv jienv hungx jienv wuov ndaangc mbaeqc mingh. Mv dungx yangh zaaix, mv dungx yangh mbiaauc, baeng zaqc nyei mingh taux dorngx, dongh Ziouv dingc jienv bun yie mbuo haih duqv nyei. Leiz-baaix dorngh yiem wuov ndaangc zuov jienv Ziouv aac, za'gengh fatv haic aqv. Yie mbuo buoz maanh aav lamh deix zuqc aqv, zaux aav lamh deix caaiv bieqc aqv. Ziouv aac, tov Ziouv aengx tengx jienv yie mbuo mv guanh mienh jorm hnyouv, haaix zanc haih jorm jienv hnyouv Tin-Hungh zoux gong yiem yie mbuo laanh laanh mienh nyei hnyouv. Ziouv aac, bun yie mbuo baeng jienv douh, mbaih jienv, nanv jienv buoz mingh taux dorngx, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo duqv nyei buonc. Laengz zingh Zaangc Diex oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en. Jiex daaih yie daux gaux weic taux naaiv deix baengc mienh, maaih deix baengc mienh muoz-doic ninh mbuo benx baengc daaih. Ziouv aac, yie tov Ziouv Tin-Hungh qaqv tengx taux da'yietv laanh se weic taux Fuc Nyaanh, Baac Nauz caux Baac Miangh. Ziouv aac, ninh mbuo nyei m'zing mun, m'zing cuotv wuom, caux maaih nziaamv hlaang, nziaamv gaam, tov Ziouv